Motor banyak amat. Jih, kagak tahu, Po. Nggak tahu. Ye, ada sunatan anu kok. Siapa yang disunat? Kurang tahu dah. Nah, kita merasain dulu yuk. Kali-kali dapat nasi kuning. Ya, udah, persen dah. Mana yuk yang disunat? Iya, Po. Mana itu, Po, yang disunat, Po? Kagak ada kali. Coba, Po, kita tanya aja, Po. Bang, yang disunat mana ya? Ini po orangnya. Ini po. Eh, buset. Bangkotan baru disunat. Nggak jadi lah gua mersen. Udah lah, Po lah. Balik aja, Po lah. Yuk lah. Po, ntar kalau ditanya jawabnya iya iya iya. Lah emang apa? Gua jawabnya iya iya ya. Atuh biar cepet po prosesnya. Ya udah. Oh, berarti kalau gua ngomong iya, cepet tuh cair duitnya. Ih, serke duit aja cepet. Yuk, ini ngomong-ngomong lama amat. Kapan datangnya? Ih, atuh sabar po, ngedumel aja. Ntar juga dateng. Lama. Ih. No, dateng orangnya. Ingat yang saya bilang tadi. Iya, bawel lu. Ih, suwe dibilanginnya. Udah amat lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk Bu, masuk. Baru juga diomongin, cepat amat nyampenya. Ih, gede omong jasa. Tadi bilangnya lama. Aduh, Diem. Maaf ya lama, tadi ada kucing lo berak di jalan jadi macet dah. Lah, kucing belok di jalan. Aduh, suwe, ulah hati gue lama-lama pecah di sini. Gimana nih Bu, udah siap? Gimana ini? Tadi kita disuruh diem. Ini gimana? Iya, Apanya? iya, ya udah iya. Oi, Iya bu. Oke, berarti data ibu sudah ada di kantor. Berarti tinggal praktekin ya. gimana ini? Udah bilang iya. Iya bu. Udah pada siap ya? Insya Allah siap. Ya udah kita mulai ya sekarang ya. Ikutin saya ya. Saya berjanji Saya berjanji akan datang tepat waktu. akan datang tepat. Siapa itu? Bu, ulang lagi lah, nggak kedengeran tadi. Ya udah kita ulang lagi ya. Akan datang tepat waktu. Akan datang. Berisik amat itu. Ah, curang lo mainnya. Ji, curang apanya? Gua dari tadi mainnya bener. Gua ikutin nenek-nenek. Eh buset, Pak Bronjong, apaan lu? Eh, lu. Itu tuh ngomong-ngomong gitar lu. Coba betul dikit. Maunya yang apa lu, ah? Dai. Nanya ini apa Inggris agak ngelor dikit mah. Itu dia. Oh, yang itu. Iya udah Udah, mainin. ayo. Ayo, udah. Ya coba mainin. Genjreng. Arek, asyik Baru nyanyi, berisik nggak dengari. Jan orang-orang. Ini nggak tahu dia. Orang awam sih. Ceweknya. Begini. Ci, coy, tuh coy mah di kuping lu bang. Oh, Lah, culek. Culek ini mah. Ci, Lu culek. lagi zaman kekibokan. Gua ya. Aduh. Bu, ulang lagi lah. No, tadi anak-anak berisik. Is, ulang mulu dari tadi. Lama ini mah. Atau gimana? No, anak-anaknya berisik aja. Ya udah, mulai lagi. Akan datang tepat waktu. Woi, udahan yuk. Si Ojak mah mainnya curang. Ji, curang apanya lu? Woi, gaji gua. Lagunya yang kita ngerti bang, udah. Gaji gua, Woi. gaji lo. Berisik. Di. Dah, omelin. Gua guyur-guyurin sama gua lo. Kabur kagak lo? Ji, ngomel-ngomel aja kayak gitu, Wak. Woi, berisik jasa lu. Eh, buset, siapa yang nimpa itu? Nggak tahu tuh, siapa tuh? Waduh, tuh anak. Udah, biarin, biarin. Bang Eleven tuh ambil lagi dah. Gitu. Susah. Sabar lagi, sabar. Usah. Lu nyampak kelip amat lu. Saya berjanji Aduh, iwa tuh lo mah. Wah, kena orang lu mah. Duh, udah, udah. Suwe, siapa ini yang nimpa pala gua? Suwe, siapa ini yang nimpa pala gua? Waduh, pokoknya marah-marah. Kabur yuk. Yuk, yuk. Sesuai. Bangsa sundal, kepala gua main timpa-timpa ayam. Cih, pada kemana anak-anak? Ceh, kok suwe amat nih anak-anak, pada kemana gue ditinggalin? Ji, Po, pan bawa sendal saya. Oh, berarti ini sendal lu. Lu yang nimpa gua. Makan. Waduh!